Bia kä mal kä Nuer Eye Channel, mi ji̱ ram ji̱ dit, go̱rɛ bi subscribe. Kä mi ji̱ ram mi te thi̱n wun, go̱rɛ bi notification bell bi jal lɛ bi ko̱r yom ci ni do̱r upload, bi mɔna ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa, bia ti kä mal. Gɔaa, bi subscribe mɔna bi ci twany, bi ci moc like. Kä bi notification bell bi ci twany kɛ mi ca do̱r upload bi mal ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa lɔ. Well, I'm not gonna take long. Good morning, good morning, good afternoon, good evening, wherever you are. Tëëkɛ riet kɛl mi bekä kɛ jɛ run waŋ mɛ. Cien bi jany along, probably maybe 5 minutes. Riet kɛl kärɔadɛ. Ɛ ɣöö Nuäär cɛ jɔɔc ɣöö nɛnɛ jɛn thilɛ gua̱a̱m i̱ cuŋ ɛ thi̱n. Ɛ cieŋ tɛɛr ɛ ko̱r kiɛ jiɛth lɔcdɛ kiɛ gakɛ cɛ jɔɔc ɛn ɣöö jɛn cɛ thil ŋuɔ̱t. Ci Nuäär cɛ thil ŋuɔ̱t, thilɛ mi cɔal i̱ ŋuɔ̱t kä Nuäär. And that's the reason why wut jiäŋä ri̱tdä kɔn ciɛ rec mi kɛɛlkɛ. Ɛ ɣöö ci Nuäär cɛ cuŋ gua̱a̱th kɛl. Tëëkɛ ŋa̱t mi cä nɛn that tëëkɛ post ni ti cä nɛn ti kua wut ɛmɛ cɔal i̱ Kɔaŋ Cuɔl raan lɛ kua jɛ congratulate kɛ ɣöö nɛnɛ ca kuany. Reason ɛn deri wut ɛmɔ deri ɛ congratulate kɛ jɛ ɛ leŋu. What is the reason why you have to do that? For what reason? Nɛy tëë kɔn tëë tɛɛr ɛ ko̱r kɛ kui̱diɛn cikɛ kɛ na̱k kɛ ti̱i̱ tämɛ. And what is he's doing? Kä ŋäc kɔn ɛ di ɛn ɣöö nɛnɛ min bɛ la̱t. Min bɛ la̱t kä kɛn nɛy ti ti i̱ ɛ leŋu. Ciɛ mari kɔ Nuääri. Ɛŋu lät yɛn ɛmɔ? Min ku yɛn ɛ car ɛ leŋu. Mɛ ku yɛn ɛmɔ dee yɛ raan. Ram mi nɛn yɛ ɛ li̱w yɛn kɛ jɛn lia̱a̱dan, ɛ li̱w gaatkun kɛ jɛn lia̱a̱dan, ɛ pär yɛn kɛ jɛn pa̱a̱r ɛ di̱t ɛmɔ. Kä bi jiɛɛn rɛy pärä ɛ poc mer kuɔ jiɛth lɔcdu wi̱i̱ Kɔaŋ Cuɔl wi̱i̱ nɛy ni ɛn ram mi ca moc kɛ position ɛ kumɛ government ɛ wut ɛmɛ cɔal i̱ Salva Kiir Mayardit. Deri wä ɛ wi̱c ɛ la̱t tɛ̈th lɔaac ci lɔcdä tɛth kɛ ca ji̱ ka̱m kɛ position ɛmɔ. For what reason? For what reason? Kä yɛn ɛ kɛ yɛn ji̱ ko̱o̱r. For what reason? Ŋäc yɛn ŋu mi bɛ la̱t? Nɛy tin kɔn in ca moc kɛ position i̱ wut mi cɔal i̱ Kiir Mayardit, ɛŋu lät kɛn ɛ kä Nuääri mɔ? Cikɛ kɛn luny jɔk ba Nuääri bɛ näk tɔ̱ni. Kä gua̱a̱n ku yɛn lɛ cuɔ̱ŋ thi̱n jaanikä. Cuɔ̱ŋdun gua̱a̱n cuŋ yɛn thi̱n, cuŋ yɛn nikä. Kuɛ la ko̱r ŋu kä tɛɛr yɛn ɛmɔ. Mi te wut mi cɔal i̱ Kɔaŋ Cuɔl, mi tëëkɛ buɔ̱m. Mi tëëkɛ buɔ̱m kiɛ tëëkɛ lua̱ŋ, ciɛ lua̱ŋdɛ mëëdan ɛ lätdɛ mëëdan mi derɛ ɣɔr ni gaat Nuääri in walɛ. Ɛŋu derɛ kään ɛ cɛ thia̱a̱yɔ ni kä tëëkɛ dec? Tëëkɛ dec mi di̱i̱t. Ɛŋu derɛ kään cɛ thia̱a̱yɔ? Ɛŋu ci thia̱a̱y kɛ jɛ mɔ? Tëë cɛ la̱t mëëdan ken kɛ la baŋ. Bi wut rɔɔdɛ la liak, bi wut rɔɔdɛ la liak. Lätdɛ ti, lätdɛ ti bi lɔc na tɛth kɛ kärun bɛ wä kɔɔr wut ɛmɛ ciɛkɛ jɛ. Nɔmɔ ciɛ wut mi ca tɔ̱a̱c ɛ wut ɛ diɛn. Kɛ nɛy diaal ɛ tɔ̱ni tin guɔ̱ɔ̱r kɛ Kiir Mayardit, cikɛ ri a tɔ̱a̱c ɛ Kiir Mayardit. For real. For real. Ko̱riɛn kulani ɛ la wuni. Ci tha̱a̱ŋkiɛn thɔɔt ca rɔ̱diɛn tɔ̱w cieŋɛ ni jɔc ci kɛn jɔc kɛn tëë la jɔc cieŋ ëëdan. Cikɛ rɔ̱diɛn tɔ̱w cieŋɛ ni mi dee kɛn ɛ lar thilɛ jɛ kɛ ji̱ kɔaar Kiir Mayardit. Ɛn dhɔl ram mi la jɛ la lar ɛn ɣöö bä nɛmɛ la̱t inɛ kä ciɛ bi la̱t kɛ gua̱a̱dɛ. Yɛn nɛy rin kɔn in cɛ nɛn ɛ cia nɛy rin ca kuany tin ca moc kɛ position i̱ cia kɛ poth ciɛ yɛ dhɔl completely. Cia tɛɛr i̱ ko̱r mi te yɛn kɛ luɔt mi cuŋ kɛ yɛ. Gul yɛn nɛy ti la riet, gul yɛn nɛy ti la riet kɛ ciɛ ta̱a̱ŋ la riet kɛ riey kɛ law. For real. I don't see any reason why dee wut ɛmɔ dee la tɛth lɔaac i̱ ci lɔcda tɛth kɛ ca ji̱ kuany kä position ɛmɔ. Ŋäc yɛn ma bɛ bä la̱t ɛŋu ciɛ lät ɛ tämɛ mɔ kä tëëkɛ dec. Ɛŋu mi dɔ̱diɛn mi derɛ wä jiäk kä Kiir go̱lä mi ci tekɛ jɛ tämɛ. Kä tëëkɛ ti diaal ɛn go̱o̱rä tëëkɛ mäc kɛ tëëkɛ decdɛ ciɛ wä rɔ ciɛ ram mi dee thia̱y. Ɛŋu mi derɛ wä kɔk kä Kiir? Kua lɛ congratulate for what? Ciɛ mari. Ɛŋu a ku kuuni kɔn kuanɛ wä kɔɔr Kiir ba kɔn ci wä la̱t kɛ la̱t ɛn. Banɛ cu te ciɛ nɛy ti cualɛ Indian America tini tëë ca ben joc mundiɛn. Tëë ca mundiɛn mɛn ka̱n. European. Now cikɛ biɛt cieŋ a cieŋ a ni a puɔ̱ny language ɛmɛ la ruac kɛ kɛ cikɛ ruac kɛ kɛ. Banɛ cu tönɔ, banɛ cu tönɔ dhɔr kɔr jäŋä. Ba kɔn cu wä cieŋ a la slave forever. Now ɛŋu go̱o̱r yɛn ɛmɔ? Cia cuŋ kä kɛl. Kä yɛn i̱ jiɛth lɔcdun i̱ na̱k kɛ yɛn i̱ cia. Banɛ kulɛ te thi̱n ɛn tëk ɛmɔ mäni nɛy. Mi ci kɔn la cuŋ kä kɛl. Banɛ te thi̱n ɛn tëk ɛmɔ mäni nɛy, gur kɔn naath, gur kɔn naath, te kɔn kɔn naath. Raan mi ca lo̱k ɛ ca lo̱k ɛ min lätdan ɛ ci raan ɛ lo̱k. Ci jaa liɛc ji̱ ram ɔ amäni ji̱n ba ji̱ cu luɔth. Ko ci raan ɛ liɛc ji̱. Yɛn ba yɛ luɔth kɛ leŋ wä kä la yɛn ɛ wä rɛy kɛnɛ mɛ walɛ. Yɔ mi cia rɛ thi̱n, cia rɛ thi̱n, cia ŋa̱c ɛ wä ci mɛn rɔ̱diɛn nyɔk ben. Bia nyɔk ɛ bäny piny ɛ läth ɛ bia wä kä mɛn rɔ̱diɛn. Ba yɛ kulɛ ŋa̱c ri kɛ kɛn diaal in dhɔl kɛ yɛ ja̱ŋ. Ku jial lɔaacdun la ŋu ko̱o̱r ɛn ɛ buɔl kɛ yɛ ciek ɛ juath. Okay. My goodness. So ci ŋa̱t dit cɛ thuɔ̱k, ci ta̱a̱m ni cɛ thuɔ̱k. So gua̱a̱ wa̱a̱ thi̱n thilɛ ciet mi tekɛ signal. Ɛ jɛn ɛmɔ lar ɛmɔ. Yɛn nɛy tin diaal in cia wut mi cɔal i̱ Cuɔl Kɔaŋ Cuɔl ɛ lɛr congratulate. Cɛ lɔcdä, cɛ yɛ dhɔl. Cɛ lɔcdä woc kä yɛ completely. Cɛ lɔcdä woc kä yɛ. There's no reason mi dee congratulate kɛ jɛ. Kɛ ɣöö tëëkɛ everything tin go̱o̱rɛ Kɔaŋ Cuɔl. Ɛn i̱ buɔ̱ɔ̱dɛ kɛ mal ci lɔcdä tɛth yɛn nɛy tin diaal in cä yɛ nɛn. Cuɔ̱ŋ raan cuŋ mi ɛ ji̱n gua̱n ko̱o̱r ɛ puc. Ɛ ti kɛ ko̱o̱r mi tɛɛr yɛ luk min, luk bul in ca bul ni nuääri. Cuŋ ni gua̱a̱ny cuŋ thi̱n. Whether ɛ ji̱n ciek, ɛ ji̱n gat, ɛ ji̱n wut, ɛ ji̱n ŋu. Cuŋ ni gua̱a̱ny cuŋ thi̱n. Ɛn ɛ Kuoth Nhial puɔth yɛ, thank you, bye bye.